Nah, untuk anak-anak mu'allimah semua yang ada di rumah, jangan lupa untuk mengulangi pelajarannya. Sebelum kita belajar, marilah kita berzikir, kemudian membaca doa. Mari kita berzikir bersama-sama. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Man dzal ladzi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Wa la yuhituna bi syai'in min 'ilmihi illa bima syaa. Wasi'a kursiyyuhus samawati wal ardh wa la ya'uduhu hifdzuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidna 'ilma warzuqna fahma waj'alna min ibadikas shalihin. Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أإذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى
إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دهاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم
وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به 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 ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا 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 وإياي فاتقون وإياي فاتقون وإياي فاتقون وإياي فاتقون
وإياي فاتقون وإياي فاتقون وإياي فاتقون وإياي فاتقون وإياي فاتقون وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون
وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaifa halukum anak-anak mu'alim? Semoga anak-anak mu'alim dalam keadaan sehat walafiat dan dalam selalu lindungan Allah Subhanahu wa taala. Baiklah, sebelum kita memulai pelajaran hari ini, mari kita baca doa belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman waj'alni min ibadikas salihin. Baiklah anak-anak mu'alim, pelajaran kita hari ini yaitu pelajaran pendidikan agama Islam dengan materi mari membaca surat At-Tin. Pada hari ini kita akan membaca surat At-Tin dan menghafal surat At-Tin. Sebelum kita membaca surat At-Tin, maka terlebih dahulu mari kita perhatikan hukum tajwid yang ada pada surat At-Tin tersebut. Sehingga ketika kita sudah membaca surat At-Tin, kita bisa membacanya dengan baik dan benar. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wattini wazzaitun wa turi sinin wa hadzal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Summa radadnahu asfala safilin. Illal ladzina amanu wa 'amilus shalihati falahum ajrun ghairu mamnun. Fama yukadzibuka ba'du biddin. Alaihissallahu bi ahkamil hakimin. Sadaqallahul azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wattini wazzaitun wa turi sinin wa hadzal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Summa radadnahu asfala safilin. Illal ladzina amanu wa 'amilus shalihati falahum ajrun ghairu mamnun. Fama yukadzibuka ba'du biddin. Alaihissallahu bi ahkamil hakimin. Sadaqallahul azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
wattini wazzaitun wa turi sinin wa hadzal baladil amin laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim summa radadnahu asfala safilin illal ladzina amanu wa 'amilus solihati falahum ajrun ghairu mamnun fama yukadzibuka ba'du biddin alaisallahu bi ahkamil hakimin sadaqallahul azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wattini wazzaitun wa turi sinin wa hadzal baladil amin laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim summa radadnahu asfala safilin illal ladzina amanu wa 'amilus solihati falahum ajrun ghairu mamnun fama yukadzibuka ba'du biddin alaisallahu bi ahkamil hakimin sadaqallahul azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wattini wazzaitun wa turi sinin wa hadzal baladil amin laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim summa radadnahu asfala safilin illal ladzina amanu wa 'amilus solihati falahum ajrun ghairu mamnun fama yukadzibuka ba'du biddin alaisallahu bi ahkamil hakimin sadaqallahul azim. Untuk tugasnya silakan ditulis surat At-Tin beserta artinya di buku catatan dan dihafalkan surat At-Tin beserta artinya kemudian disetorkan sama ma'alim. Demikian pelajaran kita hari ini. Mari kita tutup pelajaran kita dengan membaca doa kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tema pertama, kita akan membahas tentang organ gerak manusia dan hewan. Tentang organ gerak manusia dan hewan. Bergerak merupakan salah satu ciri dari makhluk hidup.
bergerak merupakan salah satu ciri dari makhluk hidup. Nah, kita sebagai umat Islam bergerak yang paling baik yaitu untuk beribadah kepada Allah. Apa itu bergerak? Bergerak yaitu berpindah posisi dari satu tempat ke tempat yang lainnya. Nih contohnya mu'alimah bergerak. Mu'alimah bergerak dari depan ke belakang. Itu contoh bergerak. Mu'alimah gerakkan tangan. Contoh bergerak. Organ gerak hewan dan manusia memiliki kesamaan loh. Nah, apa saja kesamaan organ gerak hewan dan manusia? Yaitu tulang dan otot. Tulang ini disebut alat gerak pasif. Kenapa dia disebut alat gerak pasif? Karena tidak dapat bergerak sendiri. Sedangkan otot disebut alat gerak aktif karena bergerak sendiri. Yang pertama, mu'alimah akan membahas tentang organ gerak pada hewan. Organ gerak pada hewan. Secara garis besar, hewan ini dibagi menjadi dua jenis. Dua jenis yaitu vertebrata dan avertebrata. Yang pertama, vertebrata. Yang kedua, avertebrata. Nah, apa itu vertebrata dan apa itu avertebrata? Yang pertama yaitu vertebrata. Vertebrata yaitu hewan yang memiliki tulang belakang atau tulang punggung. Vertebrata yaitu hewan yang memiliki tulang belakang atau tulang punggung. Vertebrata yaitu hewan yang memiliki tulang belakang atau tulang punggung. Contohnya apa saja? Ada ikan, ada ayam, ada sapi, kambing, dan masih banyak lagi. Yang kedua yaitu avertebrata. Apa itu avertebrata? Avertebrata ini kebalikan dari vertebrata, yaitu hewan yang tidak memiliki tulang belakang atau tulang punggung. Avertebrata yaitu hewan yang tidak memiliki tulang belakang atau tulang punggung. Apa saja contohnya? Contohnya yaitu seperti siput, belalang, lintah, cumi-cumi, gurita, dan masih banyak lagi. Nah, pada kesempatan kali ini, mu'alimah akan jelaskan organ gerak hewan pada vertebrata. Organ gerak hewan pada vertebrata atau hewan yang memiliki tulang punggung atau tulang belakang. Nah, sekarang mu'alimah akan menjelaskan organ gerak pada hewan. Yang pertama, menggunakan kaki. Contoh hewannya adalah kelinci. Kaki ini untuk melompat. Yang kedua, sirip dan ekor.
Contoh hewannya yaitu adalah ikan. Sirip dan ekor ini digunakan untuk berenang. Yang ketiga yaitu tungkai kaki. Contoh hewannya adalah katak. Tungkai kaki ini digunakan untuk berjalan, berenang, memanjat, dan menggali. Yang keempat yaitu menggunakan sayap dan kaki. Contohnya adalah burung. Sayap digunakan untuk terbang, sedangkan kaki untuk berjalan atau menengker di ranting-ranting pohon. Yang kelima yaitu organ gerak dengan rangka tubuh. Apa contoh hewannya? Contoh hewannya adalah ular. Ular ini menggunakan rangka tubuhnya untuk bergerak melata di atas tanah. Sekian pembelajaran kita hari ini. Kita tutup dengan kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.